Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and selamat petang, good afternoon. Okay, so kita sampai ke topik number 4, reciprocating internal combustion engine. Okay, okay. So basically kita ada few types of internal combustion engine. Okay. Selain daripada reciprocating, tapi kita akan fokus dalam kita punya lecture ni terus hanya kepada reciprocating internal combustion engine. So what is internal combustion engine? Okay, so basically any internal combustion engine, okay, convert thermal power, okay, ataupun heat yang dibekalkan kepada sistem kepada mechanical work, okay? Jadi dalam internal combustion engine basically dia punya haba tadi adalah daripada proses pembakaran campuran udara dan juga fuel, bahan api. Okay, so di mana ataupun apa gunanya internal combustion engine ini dan apakah application untuk internal combustion engine ni? Okay. Jadi dalam kehidupan kita basically terlalu banyak sistem yang menggunakan internal combustion engine ya. Jadi sekecil-kecil hinggalah sebesar-besar sistem Okay. Okay. Jadi yang paling banyak of course enjin kereta lah. Okay. Jadi enjin kereta most kereta menggunakan internal combustion engine. Okay. Cuma ada segelintir yang tidak menggunakan reciprocating lah. Contohnya macam rotary engine. So rotary engine tu bukan dalam kategori reciprocating engine. Okay. Kemudian kita ada boat. Okay. So boat juga menggunakan internal combustion engine. Mostly reciprocating. Small airplane, contoh macamnya Cessna juga menggunakan internal combustion engine. Berbeza dengan commercial aircraft. Commercial aircraft dia tak menggunakan internal combustion engine. Commercial aircraft, contoh macam AirAsia, Mars, dia menggunakan external combustion engine, which menggunakan gas turbine. Small generator, okay, yang kita boleh jumpa di pasar-pasar malam, okay, juga menggunakan internal combustion engine. Dan yang paling kecil mungkin maybe pemotong rumput lah, grass cutter. Okay, grass cutter. Di mana biasanya fuel dia adalah petrol. Okay, reciprocating internal combustion adalah sebuah enjin yang mana dia menukarkan perakan linear piston, okay, di dalam silinder kepada pergerakan rotational crankshaft. Okay. Jadi kalau kita lihat dalam diagram ni, okay, di piston ni basically dia akan bergerak di dalam silinder ni. So dia silinder wall, dia silinder. Okay. Jadi piston akan bergerak daripada atas ke bawah, dan piston ni dia akan sambung kepada crankshaft menerusi yang kita namakan connecting rod. Okay. Jadi connecting rod ni inilah yang akan menukarkan pergerakan linear piston ni kepada pergerakan rotational crankshaft. Okay. Okay, jadi komponen utama bagi sebuah internal combustion engine ni adalah piston on board, okay, silinder, okay, silinder, dan kita ada inlet valve, okay, ada exhaust valve, okay. Jadi dalam satu silinder dia minimum ada satu valve, okay, inlet valve dan satu exhaust valve. Okay, ada juga enjin yang mana dia ada lebih daripada satu inlet valve, lebih daripada satu exhaust valve kan. Okay, dan kita ada bore kat sini. Bore ni adalah garis pusat silinder. Okay, garis pusat silinder. So untuk kita punya course ni, so kita kena buat assumption dulu, okay, di mana bore ni ataupun garis pusat silinder ni akan sama dengan garis pusat piston. Okay, jadi kita assume sama. Jadi secara
praktikal dia tak boleh jadi sama. Jadi kalau sama, piston ni tak boleh masuk dalam silinder. Okay. Dan kita ada TDC kat sini. Okay, TDC. Which is top deck center. Top deck center adalah pergerakan maksimum bagi piston. Bottom deck center adalah pergerakan ataupun tahap minimum pergerakan bagi piston. So maknanya piston akan bergerak di antara TDC dan juga BDC. Okay. Dia tak boleh melebihi TDC dan tidak boleh melebihi BDC. Okay, of course dalam internal combustion engine, okay, kita ada satu lagi komponen kat sini which is spark plug. Okay, jadi di situ saya tak tunjukkan kat sini. Okay. Jadi volume di antara TDC dengan BDC ni kita namakan swept volume, ya, ataupun isi padu tersapu. Jadi isi padu tersapu inilah isi padu yang digunakan dalam kereta atau penggunaan. Contohnya macam katalah Honda City 145, Vios 145. Saya akan tulis kat belakang tu 145. Jadi 145 tu adalah swept volume. Okay. Jadi kalau kereta tu katakanlah 4 silinder, okay, jadi 1/5 tu adalah swept volume bagi keseluruhan volume tadi, okay. Maknanya untuk 4 silinder. So maknanya volume bagi satu silinder sama dengan 1/5 bahagi dengan 4. Okay. Okay, kemudian kita ada satu volume lagi which is di antara TDC ni dan juga valve, okay, which is kita namakan clearance volume VC. Jadi clearance volume ni kita gunakan ataupun perlu untuk pergerakan valve ni tutup dan buka, okay, supaya dia tidak melanggar ataupun tidak melanggar piston, okay. Jadi itu kita perlukan clearance volume, okay. Okay, jadi macam air compressor juga dia punya konsep kat situ, okay. Jadi dia punya volume, okay, volume untuk swept volume atau swept volume ni WS okay, jadi akan sama dengan luas kereta rentas ni pi d square divided by 4 time stroke lah, L. Jadi L ni adalah stroke. Okay, so that's the total volume untuk satu silinder. Okay, di sini kalau kita lihat dengan lebih jelas gambaran reciprocating internal combustion engine. Okay, jadi contoh kat sini kita ada piston kat sini, okay. Jadi sebenarnya dalam keadaan sebenarnya garis pusat piston dia tak akan sama dengan garis pusat silinder. That's why kita ada yang dua lain adalah dia represent oil ring. Ya, jadi oil ring ni yang menghalang lubrication oil daripada masuk ke dalam combustion chamber, okay. Okay, jadi jarak antara top deck center dengan bottom deck center ni kita namakan stroke, okay, stroke ataupun lejang lah dalam bahasa Melayu, okay. Okay, so kita ada inlet valve, kita ada exhaust valve, okay. Yang ni spark plug ataupun fuel injector, okay. Kalau spark plug untuk petrol, kalau fuel injector untuk diesel, okay. So this a reciprocating, so this a connector rod, so this a crankshaft. Okay, crankshaft, alright. So ini sama juga lah, okay. Jadi ini kita punya crankshaft, okay, connecting rod, piston, inlet valve, exhaust valve. Kita ada spark plug kat sini, okay. Dan kita ada bawah ni kita ada oil sump, which is tempat untuk minyak hitam ataupun lubrication oil. Okay, engine classification. Jadi secara umumnya reciprocating internal combustion engine ni kita boleh bagikan mengikut kepada dua. Yang pertama kita namakan spark ignition SI, yang kedua kita namakan compression ignition CI. Jadi sama ada SI ataupun CI sebenarnya dia lebih kepada fuel yang digunakan. Okay, jadi dalam engine spark ignition, okay, jadi fuel yang digunakan adalah petrol. Untuk compression ignition
fuel yang digunakan untuk adalah diesel kan. Okay. Jadi untuk spark ignition ni, okay, oleh kerana dia fuel je petrol, di mana petrol ni lebih mudah terbakar. Jadi untuk initiate dia punya combustion process tu, dia menggunakan spark plug. Okay, spark plug. Whereby untuk compression ignition, dia punya fuel dia adalah diesel. Jadi diesel ni dia tak macam petrol. Diesel ni dia susah sikit terbakar. Okay, jadi kalau kita gunakan spark plug, dia tak akan terbakar. Okay, jadi untuk diesel ni kita gunakan compression process, di mana udara yang masuk okay, ke dalam silinder tu kita akan compress tu pada suhu yang tinggi, which is sekurang-kurangnya sama dengan ignition point bagi diesel. Okay, di mana bila kita spray je diesel dalam compressed air tadi, diesel tadi terus akan terbakar. So itu perbezaan antara spark ignition dan juga compression ignition. Okay, jadi kalau lihat kat sini perbezaan antara SI enjin petrol dan CI enjin diesel. Jadi yang jelas kat sini, perbezaan antara enjin petrol dengan diesel, enjin petrol dia ada spark plug kat sini. So diesel dia tak ada spark plug, tapi dia ada fuel injector. So dia punya fuel injector. Okay. So yang lain dia punya konsep lebih kurang sama. Dia punya konsep lebih kurang sama kan. Okay, so untuk perbezaan yang selain daripada jenis bahan api ataupun fuelnya, untuk enjin petrol yang masuk ke dalam silinder semasa induction process adalah campuran bahan api dan udara, air fuel mixture. Kalau enjin lama-lama dulu, zaman 80-an, so kita gunakan carburetor. Jadi carburetor tu dia punya function untuk campurkan nisbah untuk campurkan udara dan juga fuel pada nisbah yang betul. Tapi modern car sekarang ni kita tak guna lagi carburetor, sebab modern engine digunakan komputer, mana dia control by ECU, komputer. Jadi campuran antara udara dan petrol tadi, so dia akan dilakukan oleh ECU, di mana dia akan menggunakan yang kita namakan fuel injector juga. Whereby untuk enjin diesel yang masuk ke dalam silinder semasa induction process adalah 100% air. Jadi diesel tu dia akan dipacitkan ke dalam combustion chamber, kemudian setelah udara tadi dimampatkan pada suhu yang tinggi. Okay, so this is a description of SI engine secara detail. Jadi yang pertama tadi dia gunakan petrol, yang kedua yang masuk ke dalam silinder tadi adalah campuran udara dan juga fuel. Kemudian dia gunakan spark plug untuk ignite the combustion process. Kemudian yang ini samalah, so dia gunakan concurrent shaft untuk tukarkan linear motion kepada rotational motion. Jadi kalau kita lihat kat sini, ini enjin SI model lah. Enjin SI model dia gunakan fuel injector kat sini. Fuel injector. Yang ini adalah spark plug. So this one adalah valve, ini adalah piston. Untuk enjin CI pula, compression ignition engine. So yang pertama dia punya fuel adalah diesel. Kemudian yang masuk ke dalam silinder macam saya mention tadi adalah fresh air. Jadi fresh air tu dia akan compress pada suhu yang tinggi, suhu yang tinggi. So lebih kurang macam dalam kes ni 540, maknanya sama dengan lebih kurang sama ataupun lebih tinggi daripada ignition point of diesel. Dan dia punya compression ratio dia tinggi, 1
lebih kurang 1:22. Dia punya compression ratio dia. Okay. So the rest sama. Okay. Jadi kalau enjin yang modern enjin ni kalau macam dia tulis TDI ni, basically ada diesel lah. Turbo diesel turbo diesel engine Okay, dalam internal combustion engine dalam internal combustion engine sama ada SI ataupun CI. Contohnya macam SI yang masuk ke dalam silinder semasa induction process adalah mixture of air and fuel. Okay. Kemudian yang keluar selepas at the end of the cycle adalah exhaust gas. Okay, so yang masuk balik semua adalah mixture of air and fuel. Okay. Sama juga untuk diesel engine. So yang masuk ke dalam silinder during induction stroke adalah air. So yang keluar at the end of the cycle is the exhaust gases. Okay. Jadi maknanya kalau kita lihat internal combustion engine ini bukan menjalani satu thermodynamic cycle. Okay. Maknanya dia bukan closed cycle, dia adalah open cycle. Okay. Sebab yang masuk benda baru, yang keluar lain, masuk lain, keluar lain. So kalau kita nak katakan dia thermodynamic cycle, so yang masuk tu benda yang sama, yang keluar masuk benda yang sama. So maknanya setelah gas A masuk, gas A akan keluar daripada enjin, so dia akan masuk balik ke dalam enjin. Itu closed cycle. So untuk internal combustion engine, dia adalah open cycle, maknanya yang masuk lain, yang keluar lain. Okay. Okay, so engine classification by cylinder arrangement. Jadi satu lagi cara untuk classifykan engine ni, kita lihat dia punya cylinder arrangement. Okay. Okay, kalau kita lihat dalam diagram ni, okay, so di sini kita ada 4 piston lah, 4 piston, 4 silinder. Piston pertama, piston kedua, piston ketiga, piston yang keempat. Dan kita lihat yang ini adalah dia punya crankshaft. Okay, so dia crankshaft. Yang ini adalah flywheel. Okay, flywheel. Di atas ni kita ada nama adalah camshaft. Jadi camshaft ni yang control inlet dan juga exhaust valve. Okay. Jadi model engine sekarang dia menggunakan DOCH double overhead camshaft. Okay. Double overhead cam DOSC double overhead camshaft. Okay. So yang DOSC ni basically dia ada dua camshaft lah. Okay. Satu camshaft dia control inlet valve, satu camshaft dia control outlet valve. Okay. Dan ada juga enjin yang gunakan SOHC, single overhead cam. Jadi single overhead cam ni dia gunakan satu camshaft saja. Contohnya yang ini. Okay. So enjin yang sebelah kanan ni, yang sebelah kanan dia gunakan satu camshaft. Okay. Jadi camshaft ni dia akan control inlet juga exhaust valve. Okay. Jadi basically dari segi perbezaan antara SOHC dengan DOSC, so DOSC ni basically performance ni biasanya lebih tinggi daripada SOHC. Okay. Dan kebanyakan enjin sekarang menggunakan double overhead camshaft. Okay. Tapi ada juga enjin menggunakan ada enjin menggunakan SOHC. Contohnya macam Honda. Honda kalau enjin 1.8 ke bawah, still dia menggunakan SOHC. Okay. Dan biasanya yang 2 per liter ke atas biasanya digunakan double overhead camshaft. Okay. Okay, kalau kita kedudukan piston ni, okay, dia tak sama untuk satu cycle tu. Piston 1, 2, 3, 4 ni dia punya kedudukan dia tidak sama. Contoh kat sini piston yang pertama kat bawah, piston yang kedua dia hampir ke atas. Piston yang ketiga ni sudah berlaku combustion process. Piston yang keempat ni dia dah jatuh, dia turun balik ke bawah untuk exhaust.
Okay? Jadi kedudukan dia tak sama. So yang ni kita namakan firing order. Maknanya kedudukan piston tadi pada setiap stroke. Kita namakan firing order. Okay, jadi kita ada yang pertama kita ada inline cylinder arrangement. Jadi inline ni silinder tadi dia susun secara satu garisan. Inline. Jadi inline ni dia start daripada 3 silinder lah. Jadi untuk kereta basic dia 3 silinder yang kita ada lah. So far memang tak ada kereta yang menggunakan 2 silinder. So 3 silinder contohnya macam kancil kancil 660, kemudian apa yang latest sekarang Azia 1.0, dan latest sekarang ni adalah Proton X50 1.5, so menggunakan 3 silinder. Juga tak silap saya BMW 318 enjin dia 1.6 juga 3 silinder. Kemudian dia ada kita 4 silinder. Jadi kebanyakan kereta sekarang menggunakan enjin 4 silinder. Jarang sekarang ni ada enjin yang gunakan 5 silinder ataupun 6 silinder. Kalau dulu ada, dulu kalau contohnya macam Volvo T5 tu dia menggunakan 5 silinder. Turbo 5 silinder, dan kebanyakan BMW kalau enjin yang BMW enjin yang besar-besar, dia gunakan 6 silinder. Tapi kebanyakan sekarang enjin yang digunakan terutamanya kereta-kereta Continental menggunakan turbocharger. Jadi bila menggunakan turbocharger maknanya dia menggunakan enjin yang cc lebih rendah. Contohnya 1.5, 1.8, 2.0. So sama juga kereta-kerta Jepun sekarang pun dah banyak menggunakan turbocharger. Contohnya macam Honda Civic just menggunakan enjin 1.5 liter. Kemudian kita ada, so dia contoh lain, so dia ada inline 5 cylinder. Inline 5 cylinder 1 2 3 4 5. Ini 6 cylinder. 1 2 3 4 5 6. Inline 6 cylinder. Kemudian juga by cylinder arrangement tadi kita ada B arrangement. Maknanya silinder tadi dia disusun dalam bentuk V lah. Jadi contohnya kat sini, so pergerakan piston tu kita lihat ada bentuk V. Jadi untuk V configuration ni biasanya paling minimum silinder 6 silinder. So kita ada V6. Contohnya macam Proton perdana yang lama dulu kita ada V6 kan. So ada 6 silinder. V6 kemudian kita ada V8, maknanya 8 silinder. Kalau V8 maknanya kiri 4 silinder, kanan 4 silinder. Kalau V6 3 plus 3 lah. V10 5 plus 5. So 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 4 5 V10. Dan yang paling banyak adalah V12 lah. V12 maknanya 6 campur 6. Kemudian kita juga ada enjin yang kita namakan horizontal opposed. Horizontal opposed ni piston tu dia bergerak secara horizontal. Yang ni biasa kadang-kadang kita namakan dia boxer engine. So boxer engine ni banyak digunakan oleh Subaru dan juga Porsche. So Porsche gunakan boxer engine. Jadi advantage gunakan box engine ni dia punya center of gravity dia rendah. Sebab piston tu bergerak secara horizontal. Jadi bila center of gravity dia rendah, maknanya dari segi cornering dia lebih bagus lah berbanding dengan normal engine lah. So yang ni kita ada contoh yang ni kita ada 1 2 3 so 6 silinder. Ini 4 silinder horizontal opposed auto boxer. Ini 6 silinder boxer. Kemudian kita ada W cylinder arrangement. So silinder tadi dia disusun dalam bentuk W. Jadi dia starting with W12, W12 and W18. Contoh kat sini kita kita ada W9 So W9 yang paling kecil lah. W9, 12, 18 Jadi kita lagi ada 3 band kat sini.
Okay, ini first bank, second bank, ini third bank. So ada ini 3 silinder, 3 silinder, 3 silinder. So ada 9 silinder. Okay. Dan yang ini 12 silinder. 12 silinder. So dia ada mana 12 silinder ni sama ada dia 3 kali 4 ataupun 4 kali 3. So 12 silinder. Dan kita ada juga 18 silinder. Ini contoh enjin Bugatti So dia 18 silinder. Okay, so 6 kali 3 18 So ada 3 bank. Setiap bank tu ada 6 silinder. Okay, so 6 kali 3 18 silinder. Okay, then internal combustion engine juga kita bagi kepada dua kategori based on dia punya cycle dia. Okay, jadi kita ada 2-stroke engine dan kita ada juga 4-stroke engine. Okay, jadi untuk 4-stroke engine ni, ini adalah enjin yang biasa digunakan dalam kereta, lori, bas dan sebagainya lah. 4-stroke engine sama ada dia petrol ataupun diesel. Okay. Jadi untuk 4-stroke engine ni, yang penting kat situ crankshaft makes 2 revolution to complete the cycle. Sebenarnya untuk satu cycle, crankshaft tadi berpusing 2 kali. Crankshaft berpusing 2 kali dan piston dia akan bergerak 4 kali. Dia kalau lihat nombor ni, itu represent stroke lah. Jadi piston tergerak 4 kali, maknanya daripada TDC ke BDC, BDC kepada TDC, TDC kepada BDC, BDC balik kepada TDC. So 4 kali. So maknanya dia akan complete satu cycle, tapi crankshaft ni dia akan berpusing 2 kali untuk satu cycle. Okay. Iaitu 4-stroke. 2-stroke basically untuk digunakan bagi enjin kecil lah, contohnya macam motorcycle dan juga mesin rumput, generator. So kebanyakan gunakan stroke 2-stroke. Tapi kalau kita lihat sekarang motor pun sekarang kebanyakannya menggunakan 4-stroke engine. Dan tak banyak motor yang masih gunakan 2-stroke engine. Jadi untuk 2-stroke engine ni, crankshaft make 1 revolution to complete the cycle. Untuk 2-stroke, crankshaft tadi akan berpusing sekali dan piston akan bergerak 2 kali untuk complete satu cycle. So maknanya daripada TDC kepada BDC, BDC kepada TDC. 2 kali. Dari segi efisiennya engine tadi untuk mengeluarkan exhaust gas yang 4-stroke dia lebih efisien compared to 2-stroke. Dan 2-stroke ni ada bandingkan dia punya structure dia, so dia lebih simple dan lebih murah kalau bandingkan dengan yang 4-stroke engine. Okay, so untuk 4-stroke engine, jadi kita dia punya jadi 4 stroke. So yang stroke yang pertama itu kita namakan induction stroke, which is 1 2 1 2. So induction stroke ni piston akan berat daripada TDC ke BDC, di mana inlet valve akan terbuka, di mana air fuel mixture akan masuk ke dalam combustion chamber ni. Dan exhaust valve akan tertutup. Kemudian kalau kita lihat kat sini prosedur satu kepada dua. Ini adalah dalam pada PB diagram. Kemudian which is compression. Compression stroke ni piston akan bergerak balik daripada BDC kepada TDC, dan kedua inlet dan juga exhaust valve ni tertutup. So dia akan kompreskan mixture tadi. Dan kalau lihat daripada gambar PB ni, so compression tu dia akan start daripada 2 kepada S. 2 kepada S. So that's a compression process.
Dan S ni basically di mana spark plug akan start memercikkan bunga api. Di mana proses pembakaran akan start berlaku. So maknanya just apabila piston tu menghampiri kepada TDC, ya, spark plug akan akan mengeluarkan spark, ya, so dia akan initiate combustion process. Okay, power stroke. Okay, power stroke ni basically kedua valve ni akan tutup dan spark plug ni akan memercikkan bunga api dan combustion process akan start berlaku. Okay, which dia start daripada S ni kepada 3 lah. Okay. Jadi bila proses pembakaran berlaku, seolah dia macam satu letupan, so dia akan tolak balik piston ni ke bawah. Okay. Mana piston tu akan bergerak daripada TDC kepada PDC semula. Okay. So that's the working stroke ataupun power stroke. Adalah exhaust stroke. Okay. So exhaust stroke ni piston akan bergerak balik ke atas semula daripada BDC kepada TDC. Inlet valve akan tertutup, exhaust valve akan terbuka. So dia akan mengeluarkan exhaust gases tadi daripada silinder ke sekitaran. Okay. So maknanya daripada E ni, okay, so exhaust valve akan terbuka. Okay, maknanya sebelum piston sampai kepada BDC. Okay. Okay, so itu adalah enjin 4-stroke cycle. Okay, 4-stroke cycle. Okay, kalau lihat dalam animation ni, okay, kalau kita lihat setiap piston ni dia punya proses dia berbeza. Okay, proses dia berbeza. Okay. Dia kalau yang merah tu combustion process. Okay. Dia setiap piston ni setelah sistem yang pertama dia induction, piston yang kedua dia proses lain, mungkin compression, yang ketiga maybe combustion ataupun power stroke, yang keempat mungkin exhaust stroke. Alright. So this is a timing diagram for 4-stroke engine. Jadi yang ni tak penting sangatlah. Okay. Jadi yang pentingnya kena ingat jugalah yang ni dalam PB diagram ni bentuk dia macam mana. Dan ini tak perlu ingat. Yang ni tak perlu ingat. Yang ini yang biasa kalau dulu kita namakan timing kan, kita adjust dia punya timing. Okay. Contohnya berapa degree crankshaft tadi, injection ataupun combustion process akan berlaku dan sebagainya lah. Okay, jadi ini tak perlu ingatlah. So saya just tunjukkan ini. Okay. Timing diagram for 4-stroke CI engine untuk enjin diesel. Okay. Okay, 2-stroke engine. Okay. These 2-stroke engine ni sebenarnya dia ada 4 stroke juga, ya. Dia ada juga 4 stroke, tapi 2 stroke tadi dia berlaku serentak. Contohnya macam ini, induction dan compression dia berlaku serentak, ignition dan exhaust dia berlaku serentak, dan dia tak ada valve. Ya, 2-stroke engine dia tak ada valve. Okay, so dia gunakan yang namakan port. Ya, so dia ada exhaust port, so dia ada inlet port kat sini. Okay. So yang kontrol bahan api tadi sama masuk ataupun exhaust yang keluar adalah reka bentuk piston dan juga reka bentuk silinder itu tadi. Okay. Dia kalau kita lihat kat sini induction compression ni berlaku serentak. Jadi bila compression maknanya piston ni bergerak ke atas. Bila piston ni bergerak ke atas, bila sampai melebihi port ni, jadi yang ni dia akan sedut air fuel mixture ni masuk ke dalam port ni. Okay. So dia akan masuk dalam crankcase, okay, dan terus kepada transfer port ni. Okay. So maknanya compression, induction dan compression berlaku serentak. Kemudian ignition, okay, bila ignition piston ni akan ditolak balik ke bawah. Bila tolak ke bawah, yang pertama exhaust ni akan keluar. Okay. Exhaust ni akan keluar, okay, dan spark plug dia akan mengeluarkan bunga api. Okay.
Okay, so the SM maknanya ignition ataupun power stroke dan juga exhaust dia berlaku serentak lah. Okay. Dan kemudian transport port ni akan terbuka. Okay. So dia akan mengalihkan air fuel mixture yang baru ke dalam silinder untuk next cycle. So that's a true stroke engine. Okay. Okay, so ini kita dah bincang tadi untuk two-stroke engine. So one revolution per cycle, maknanya untuk satu cycle crankshaft ni akan berputar satu kali. Okay. Jadi sini dengan lebih jelas lah. Okay. So kita ada spark plug kat sini, kita ada piston, kita ada exhaust port kat sini, kita ada induction port dan kita ada transport port. Okay, itu untuk two-stroke engine. So memang dia tak ada valve. Okay. Dia tak ada inlet valve, dia tak ada exhaust valve. Okay. Alright. Then timing diagram for two-stroke CI engine. Okay. So ini untuk two-stroke sorry, ini untuk two-stroke, so tukarkan bukan four-stroke. Timing diagram for two-stroke engine. Okay, so ini pun tak perlu ingat lah, tak perlu ingat sangat. Okay. Yang pentingnya biasanya kalau dalam exam, kalau dalam teori itu yang pentingnya kita nak bandingkan antara two-stroke engine, four-stroke engine macam mana, SI engine dengan CI engine macam mana dia punya perbezaan dan sebagainya. Okay. Okay, saya ingat itu sahaja untuk introduction bagi internal combustion engine ni. Okay. Ini bagi video bahagian pertama. Jadi untuk next video kita akan lihat analisis untuk internal combustion engine secara ringkas. Sebenarnya tak detail sangat. Okay. Sebab untuk analyze internal combustion engine punya proses ni, dia basically sangat kompleks. Sebab dia melibatkan combustion process, melibatkan mixing, melibatkan combustion process dan sebagainya. Okay. Okay, so itu saja untuk part 1 bagi topik internal combustion engine ni. So kita akan sambung semula untuk bahagian kedua topik internal combustion engine ini. Okay. So terima kasih siapa yang view saya punya video untuk first part of internal combustion engine. Okay, so terima kasih. So kita jumpa lagi untuk next video.